Kuv ntseeg tau tas lub neej ntsuag yeej tsis muaj leej twg xav tau los. Es peb cov tus tuaj no puas muaj leej twg ua ntsuag yam kuv yog muaj no los tsa tes rau kuv ib zaug. Zoo siab, kuv yog tus me nyuam ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, niam tuag mas kuv ho yau yau lawm los mas kuv lub neej txom txom nyem tsis muaj niam coj tsis muaj txiv qhia. Ib zaug no los kuv hlub luaj neej no los tseem rau luag tsim txom kuv pheej thiab. Kuv tu siab tias ciam neej no kuv yuav los ua ntsuag. Yog muaj cov kws tub ntsuag ntxhais ntsuag nyob hauv no no los ho pab txhawb kuv thiab. Kuv zoo siab los hais zaj kwv txhiaj, thaum kuv hais zaj kwv txhiaj tag no kuv muaj kuv zaj dab neeg kuv ua ntsuag coj los piav qhia rau peb cov ua ntsoj ua ntsuag kom peb cia siab rau Tswv Ntuj nawb mog. Kuv yog tsis muaj Tswv Ntuj ces kuv twb tuag lawm txuv lawm los mog. Es kuv nyob kuv lub zos Huam Tsuas nyob rau lub xav Huam Fab. Yog muaj leej twg ua ntsoj ua ntsuag no ces ho tuaj tsham kuv, peb thab txhua txoj kev ntsuag mog. Ua cas ntuj, kuv niam kuv txiv, cas nej yug tau kuv los nyob rau lub ntiaj teb no. Kom luag muaj niam muaj txiv, luag tau roog ntawd los luag tau hnov ntaiv tshiab. Cas kuv tub ntsuag ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, tau roog li plaws los tau hnov ntaiv ntuag, kuv niam kuv txiv. Tswv fab koob hmoov rau koj tus kwv mog. Ua cas ntuj, kuv niam kuv txiv, nej nyob qhov twg nej puas pom me tub ntsuag? Los hmo li nuav los twb tsis tau noj ib pluag qab los ib pluag zoo los. Pom luag tej qub tej pem, tseem tau zoo los tshaj kuv tus tub ntsuag lawm mog. Ua cas ntuj, kuv niam kuv txiv, twb yog vim txoj kev plhus yog kev tuag. Ua cas mog, ua li zog kuv niam kuv txiv mus rau ib sab ntuj, tseg kuv tub ntsuag ntsuag nyob rau lub ntiaj teb, rau luag ntxub mus rau luag tsim txom. Ua cas ntuj, kuv niam kuv txiv, cas nej nyob qhov twg nej puas paub, nej puas pom kuv tub ntsuag? Rau li plaws los tus hlub tus yau nws tau nab nab ib tsheb, cas kuv tub ntsuag ntsuag tau nab nab ntuag mog. Ua cas nej txoj sia tu li nrho, tseg kuv tub ntsuag ntsuag nyob, ncaim tib ncaim tis tuaj mus ib qho, muaj plaub muaj ntug los tsis muaj tus leej pab. Luag muab kuv tub ntsuag ntsuag mus poob rau tej no tej ntswg, coj mus cuab los coj mus kaw. Yog tsis muaj Tswv Ntuj, yog ib sab ces tseg kuv tub ntsuag ntsuag tsis muaj hnub nyoog mog. Nrug tej kwv los tej tij nyob luag tsis hlub, tsis luag kom no luag tshaj luag yeej tsis xav luag kuv niam kuv txiv. Ua cas nej yug tau nej tub, nej tsis nrog nej tub nyob. Yog nej nyob lub teb chaws twg ces ntshe kuv tub nco ntsoov teb caum nej qab lawm. Txoj kev ntsuag tsis muaj neeg xav tau. Kuv niam kuv txiv, txoj kev ntsuag tsis muaj leej twg xav tau. Hais rau cov nkauj muam nraug nus tuaj nyob hauv nuav, yog muaj leej twg ua ntsuag li kuv ces ua phooj ywg nrog kuv tub ntsuag. Kuv tub nco ntsoov tias muaj lub chaw vam seb los sis vam khov thiab txhua leej txhua tus tseem hlub kuv tub ntsuag mas. Ua cas ntuj nej kuv niam kuv txiv, cas nej yug tau kuv, nej muab nej txoj sia tag li nrho rau lub ntiaj teb no, tseem kuv tub nco ntsoov nyob rau luag ntxub los mus luag ces. Ua tsaug nawb mog. Kuv lub neej txom txom nyem, kuv tsis yog ib tug hais kuv txhaj ntsuag los sis yug taum ntsuag, kuv hais tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim pub kuv mog. Tiam sis kuv lub neej txom txom nyem, kuv tau hnav kuv niam tij li tsoos tsho los sis thaum kuv yog me nyuam ntsuag, kuv yog me nyuam ntsuag, luag tej phauj laug laug nws nqa tej tsho tuaj rau kuv hnav, es kuv ntsuag ntsuag, kuv tsis muaj tsis tsho hnav, kuv tseem ncoo ntsoov mog. Kuv pav kuv lub neej me ntsis rau peb sawv daws mog. Thaum kuv lub neej ntsuag no txom nyem kawg nkaus, kuv nam txiv los tuag lawm. Kuv hlub hlub li no los kuv tsis tau tas tau txais kuv nam kuv txiv ib txheeb nyaj coj lus siv li mog. Es kuv hais rau peb cov kws muaj nam muaj txiv, nim no mej tseem muaj nam muaj txiv, mej nam mej txiv hlub mej, mej hlub hlub mej nam mej txiv nawb mog. Yuav thaum mej nam mej txiv tuag lawm los ntshai mej yuav txom nyem hab yuav ua ntsoj ntsuag ib yam peb mog. Es mej muaj nam muaj txiv, mej hlub hlub mej nam mej txiv nawb mog, mej txhob cem mej nam mej txiv os. Nam txiv yog ib tug kws nws tsim txaj muaj koob muaj npe nyob rau ntawm peb lub neej. Ua tsaug, thaum kws kuv hlub hlub no los kuv tseem raug kev tsim txom, lug dai kwv dai tij nyob, tej kwv tej tij lawv siab phem, lawv hais tas kuv nyiag lawv qaib noj, es lawv muab lawv tus qaib lij qhov muag, es lawv muab kuv coj moog foob rau hauv nom hauv tswv, coj kuv moog cuab coj moog kaw. Tab sis tej nom tej tswv nws tuaj kuv tog thiab. Thov peb cov kwv tij phooj ywg nyob ntawm no, peb hlub kawg cov me nyuam ntsuag na, suav dlawg taab hlub na. Cov neeg ua ntsuag no kuj txom nyem ib yam hab mog, thov peb taab hlub nwg hab os. Tab sis tej nom tej tswv nws tseem tsis tau txim rau kuv, nws tseem tuaj kuv tog. Thaum kawg no kuv tsis muaj ib tug kwv tug tij, kuv nyuaj siab tshaj plaws, kuv txhaj li moog rau hauv lub tsev tshawj, kuv lug ua tim khawv tas kuv tsis tau nyiag lawv qaib noj. Es zaum no lawv muab tus qaib ntawd lij qhov muag thiab coj kuv moog cuab coj kuv moog kaw ham kuv no ces thov Tswv Ntuj yog tus kws pum zoo no ces hnub ntawd nws mus rau hauv tej nom tej tswv ces hnub ntawd nws nrog tsheb nws lub qhov muag xaws ob peb kooj. Qhov no kuv ntseeg tau has tas yog Tswv Ntuj twb qha me ntsis kev cai rau nws ntawd. Ces kuv xav has tas txawm yog peb cov ntseeg hab tsis ntseeg los peb yuav tsum hlub txuj cov tub ntsuag thiab mog. Peb tsis txhob has tas saib tsis taus luag lwm leej lwm tus ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj kwv muaj tij peb yuav ham li caag los tau no nawb mog. Ces thaum ntawd yog hnub ntawd kuv tseem nrug nws, tus neeg ntawd nws kom kuv moog yuav xyab yuav ntawv lug hlawv, es yog kuv tau noj nws tus qaib no ces kuv tuag hnub ntawd. Tab sis kuv ntseeg yog tus ntseeg, kuv tsis twv ntuj twv teb, ces kuv cia li mus thov Vaajtswv rau hauv tshawj xwb, hab lug ua tim khawv rau hauv tshawj xwb ces hnub ntawd nws tseem nrog tsheb lawm mog. Thiab tsis tas li ntawd, nim no kuv hlub hlub lawm los nrov tseem tsis txom hab, saib tsis taus kuv. Nws mus cog xyoob cog ntoo nyob rau hauv nws laj nws teb es nws tseem mus hais tas yog kuv cog thiab. Thaum kawg no nws tus nyab rov muab nws tsev hlawv lawm hab xwb. Ces kuv ntseeg tau has tas ntawm no yog ib txoj kev ham thiab ib txoj kev tsis zoo. Es peb yog ib tug tub ntsuag no los peb ncaj ncees mog, es lub ntuj thiaj li tsis rau txim rau peb os mog. Yog leej twg saib tsis zoo, saib tsis tag tsis tus ces ib hnub lub ntuj rov rau txim rau nws xwb. Qhov no tsis yog kuv yuav foob tuaj, tiam sis yog ib qhov dim khawv rau kuv, thiab kuv ntseeg tau tas yog Tswv Ntuj tuaj kuv tog tiag tiag. Kuv yog ib tug tub ntsuag txom nyem kawg nkaus, kuv mus nrhav noj nrhav haus, kuv poob ntiag ob zaug mas kuv tsis tuag, kuv poob ntoo ib zaug mas kuv tsis tuag. Kuv raug neeg muab kuv foob mus rau hauv teb chaws ob zaug los nom tswv yeej tuaj kuv tog. Ces kuv ntseeg tas qhov no yog ib qhov kws Tswv Ntuj tuaj kuv tog lawm tag tag. Ces peb cov ntseeg hab tsis ntseeg los peb yuav tsum cia sab hab ua lub neej ncaj ncees, Tswv Ntuj thiaj li yuav tuaj peb tog nawb mog cov kwv tij sawv daws. Li ntawd xwb, ua tsaug kuv lug tham ob peb lus lug li no xwb, thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tug cov kws muab mej sab txhawb rau kuv lawm los thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau mej kom mej muaj ntau ntau nawb mog. Ua tsaug rau mej sawv daws mog. Ua tsaug ntau ntau rau tus phauj tus tij laug yog tus tij laug Kuj Xeem Hawj.